Kita masuk pasal ke-14, pasal terakhir dalam Simtud Turab. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Walaqad tasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq. Dari Kanjeng Nabi niki Habib Ali niki pun mulai menutup kata-katanya. Walaqad tasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq. Demikian luhur akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga terasa sempit kitab-kitab besar untuk merangkumnya. Jadi saking luhure sifat akhlake Kanjeng Nabi ini, kitab-kitab sing besar niku lho terasa sempit untuk merangkumnya. Walaqad itasofa niku artine niku sifat Kanjeng Nabi ini yang sudah sangat melekat. Jadi Kanjeng Nabi ini ketika melakukan sesuatu akhlak atau sesuatu keluhuran niku biasa maksud tanpa tekanan. Paham ya, tanpa tekanan. Misalnya Kanjeng Nabi dermawan niku mboten gara-gara tekanan mau pengin mlebu surga, tekanan wedi azab neraka, mboten enten tekanan sama sekali. Tapi memang murni Kanjeng Nabi ini memang luhur dan dermawan. Paham maksudnya nggih? Jadi Kanjeng Nabi niku sifat-sifat yang beliau miliki itu melekat dalam dirinya, memang beliau itu luhur. Memang beliau itu luhur. Misalkan sifat dari keluhuran, misalkan salah satu contoh kedermawanan. Kanjeng Nabi ngekei sesuatu niku mboten enten tekanan. Ben dipuji wong, ben didelok wong, ben akeh wong mlebu Islam mboten ngoten. Ya jadi welas wis ngono to. Paham maksudnya? Paham maksudnya? Bima tadhiqu an kitabatihi butunul awraq kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Sebab beliau itu sebaik-baik manusia dalam keindahan akhlak ataupun bentuk tubuhnya. Jadi Kanjeng Nabi niku indahnya itu yo akhlake, yo bentuk tubuhnya. Indah semuanya, enggak ada yang tidak indah. Sampai bisa bayangno dhewe. Ini Habib Ali niki dalam pasal ke-14 niki pun bingung kate nulis apa. Misale ngono mungkin ya. Kate nambah apa maneh. Terus entek ngono lho. Wis gak rumane apa maneh sing ada disebutno. Keranten saking rahasiane pujian rahasiane hakikatipun Kanjeng Nabi niku sangat banyak sekali sampai gak iso dicapai. Jadi pujiannya Habib Ali itu gak ono apa-apane kali pujiane Gusti Allah nggih. Habib Ali niku matur wonten. Jadi pujianku nang Kanjeng Nabi gak ana apa-apane pujiane Allah nangane Kanjeng Nabi. Jadi ketika Habib Ali memuji Kanjeng Nabi niku mboten enten apa-apane kali pujian Allah kepada Nabi. Kita tahu banyak sekali pujian Allah kepada Kanjeng Nabi dalam Al-Qur'annya. Sampai Gusti Allah niku mboten pernah nyebut ya Muhammad, teman-teman. Nek nyeluk Kanjeng Nabi ya Muzammil, ya Yasin, ya Toha dan sebagainya. Ya Mudaththir. Wong nek sayang itu gak bakal nyeluk jenenge. Nggih. Wong nek sayang gak bakal jenenge. Nek nyeluk jenenge berarti gak sayang. Paham nggih? Misalnya nek wong seneng sukron, wong wedok seneng sukron. Kok gak nyeluk emas? Berarti sayangnya wis berkurang. Misal kok nyeluk sukron, yan aldian. Bojone wisan. Sayang wis gak ono. Nah, bentuk dari sayang itulah memanggilnya dengan sebutan. Ya rijal, maksudnya mungkin loh. Mungkin. Ya Kumairo nek wong wedok.
Manggilnya nggak mungkin namanya kalau sayang, kalau cinta. Nah, begitu pun Gusti Allah cinta sayang ten Kanjeng Nabi, mengasihi Kanjeng Nabi. Ini mboten nyebut asmonipun Kanjeng Nabi ketika memanggil. Wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabqa. Wa ausa'ahum bil mu'minina hilman wa rifqa. Selalu terdepan dalam berbuat kebajikan. Wa ausa'ahum bil mu'minina hilman wa rifqa. Lembut hatinya, luas kasih sayangnya, barra'ufa. La yaqulu barra'ufa, terutama bagi kaum yang beriman semuanya. Jadi wa ausa'ahum bil mu'minina hilman wa rifqa. Jadi lembut hatinya, luas kasih sayangnya terutama bagi kaum beriman semuanya. Jadi Kanjeng Nabi itu lembut hatinya, luas kasih sayangnya itu diutamakan bagi kaum yang beriman. Sehingga beriman, dia tetap disayangi. Loh, maksudnya, paham gitu? Kanjeng Nabi itu lembut hatinya, luas kasih sayangnya terutama bagi kaum beriman semuanya. Bukan berarti yang tidak beriman itu beliau tidak berlemah lembut, tidak. Kanjeng Nabi melemah lembut dan kasih sayang terhadap semuanya. Tapi terutama kepada kaum mukmin atau kaum yang beriman. Barra'ufa. Jadi baiknya Kanjeng Nabi ini sangat teramat baik dan teramat penyantun. Jadi Kanjeng Nabi ten sinten mawon niku apik, ten sinten mawon penyantun. Bahkan ten ngene lari alit, bahkan ten ngene yang sing non muslim. Niku sangat santun sekali ketika berbicara. Di sini Habib Ali mengatakan la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Tiada perkataan dan perbuatan kecuali kebaikan. Jadi Kanjeng Nabi niku ketika melakukan sesuatu, ketika mengatakan sesuatu pasti bernilai kebaikan. Pasti bernilai kebaikan. Buktine apa? Buktine apa? Buktine yaiku kitab hadis ini Bukhari Muslim. Kitab sakmono gedene iku nggih tingkah laku sama ucapannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tadi buku sakmono gedene. Menungso liya iso ndiru iki gak iso. Sebagai iso foto kadhe Nabi Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Iso dibanggakno ngono. Iso dibanggakno. Misalnya ketemu wong Kristen misalnya ngapunten. Misalnya ketemu wong non muslim. Cara bangga-bangga Nabi. Iku ada itu bangga menang kan lho. Gitu wae. Bangga menang, bangga-bangga Nabi. Nabi Musa apa? Nabi Isa. Keunggulannya apa? Iso nguripno wong mati. Iso apa? Iso wakeh lah iso apa. Kanjeng Nabi niku yo wakeh lho akeh. Nabi Isa iso. Ayo cara banding-bandingan ya. Iki cara kasar-kasarane. Aduh sombong-sombongan karo wong Kristen misalnya. Nabimu iso. Setiap tindakan itu dadi hadis. Setiap tindakan dan ucapan dadi hadis sakmono gedene. Iku ucapane Kanjeng Nabi. Jadi la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'ruf, tiada perbuatan kecuali itu kebaikan. Lahul khuluqus sahal. Akhlaknya Kanjeng Nabi niku keluar begitu saja niku wau. Sing pun diketerangaken. Lahul khuluqus sahal, sederhana perangainya. Kanjeng Nabi niku sederhana perangainya. Jadi Kanjeng Nabi niku saking luas kasih sayangnya gitu. Sampai ketika niki enten kisah banyak sekali tentang santune Kanjeng Nabi, pemaafe Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini duwe akhlak kedermawanan, ketulusan, ketawaduan, keikhlasan.
Wis kabeh sifat-sifat sing apik niku nglumpuk nang Kanjeng Nabi sempurna kabeh. Dan itu derajatnya paling tinggi kabeh. Misalnya akhlak dermawan. Dermawan itu tingkat-tingkatane kan. Lah tingkatane Kanjeng Nabi paling dhuwur dhewe. Ketulusan ya ono tulus sing biasa. Tulus sing yes tulus kan. Tulus sing Kanjeng Nabi itu tingkat yang paling tinggi dan semua akhlak sing apik niku nglumpuk nang Kanjeng Nabi dan memiliki posisi derajat yang paling tinggi. Misalnya ana wong sampean roh wong lomo, wong luman zaman saiki. Misale ngkei lumo, dermawan sekali. Iku jek panggah kalah karo dermawane Kanjeng Nabi. Sampeyan roh enak wong awi keluas ya nang ngene. Iki zaman saiki. Iki panggah kalah karo ikhlas Kanjeng Nabi. Kita tahu kedermawane Kanjeng Nabi ini dijaluki napa mawon. Langsung dikekno. Dijaluki napa mawon. Diwisahkan pada waktu itu nah iki saking santune, saking sangat tinggi kesantunannya, sangat tinggi akhlak beliau. Pada waktu itu diceritakan ada seorang badui. Wong badui iku wong desa, sing bodoh. Nggih, kait mlebu Islam. Mlayu mlebu masjid, ngoyo. Mlebu masjid, ngoyo. Sing Sayyidina Umar wis gopo iki pedange. Pedhot ae Kanjeng Nabi ngono. Dipenggal ae masjid kae ngoyo. Lihat apa yang dibuat Rasulullah. Wahai Umar, ojo. Nek mau godah malah kececer kok. Jaro sampai mari. Ketika si badui iku mari ngoyo, sudah selesai membuang air kencingnya. Sudah selesai kencing. Lalu si badui iku mboten disneni kali Kanjeng Nabi. Tapi sahabat terus wah terlaknat, muga mati ae. Kanjeng Nabi niku ojo dikandani. Badui. Nggih Kanjeng Nabi enten apa? Iki sampean ro ya tak kandhani ya iki ku masjid. Masjid itu nggon suci, gak pantes dikai barang-barang sing kotor seperti kencing dan kotoran yang lain. Nah, setelah Kanjeng Nabi dawuhi ngoten, si Badui langsung paham, oh nggih Kanjeng Nabi nggih sepunten nek kula mboten semur. Oh iya wong karo kene hukum. Terus ada kisah lagi. Kanjeng Nabi niku ketika perjalanan menuju suatu daerah ya. Enak wong Badui mana? Ceritanya wong Badui tok. Jadi makanya Badui ku jasane gede. Badui ku jasane gede kadang-kadang. Badui ku jasane gede. Sing muncul no hadis-hadis sing enak-enak dirungokno iku. Hadis-hadis sing enak-enak misalnya Kanjeng Nabi pernah mengatakan orang akan dikumpulkan dengan orang yang dicintainya. Itu gara-gara Badui takok itu. Gara-gara Badui takok. Gara-gara takok, Kanjeng Nabi. Apa? Aku iku cinta kali sampean, kali jenengan. Misalnya kok aku mati. Sing jelas surga sampean karo surga ki beda. Ngono. Aku mau nek mlebu surga nek karo jenengan. Ngono. Iku Badui. Terus akhirnya aku lho mboten gak ada amal napa-napa blas. Mboten gak ada salat ya. Keri. Tahajud gak tahu, kabeh gak tahu. Tapi gak kale kayak dalil lho, wong Badui. Wong sing karo. Kanjeng Nabi wis dawuh ngoten. Lah si Badui wis dioreng-oreng karo sahabat, gak sopan Nabi pidato pedhot karo wonganmu. Semoreng-moreng kabeh. Dilalah Kanjeng Nabi malah sanjang. Orang akan dicintai, orang akan bersama orang di surga nanti, orang akan bersama dengan orang yang dicintainya. Akhirnya sahabat kok seneng kabeh. Aku cinta nang Kanjeng Nabi bakal kumpul karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Nang swarga bareng Kanjeng Nabi. Misale nang swarga gak bareng Kanjeng Nabi padha gak ono swarga. Ngono. Dadi ngoten. Sampai kayak ngoten iki. Terus yang kisah Badui melih. Iku mangke enten hikmahe, mangke kula jelasaken.
Jadi ketika perjalanan niku Nabi nu gawe ridak niku serban, kayak serban. Sing dikalungno niku. Enten Baduy niku mlayu ten gorene Kanjeng Nabi, ridak Kanjeng Nabi niku ditarik. Keras tarian. Sahabat itu sanjang di sini lehernya Kanjeng Nabi itu ada bekas merah. Karena saking kerasnya menarik. Sahabat itu wis kudu bacok ae kok kaya ngono. Pateni ae gina Kanjeng Nabi. Saya Kanjeng Nabi wis. Ditakoni si Baduy, njalukmu apa? Kamu lapo kok narik seranganku? Kanjeng Nabi aku njaluk duwike. Njaluk hartamu. Akhirnya dikai ya karo Kanjeng Nabi dikai Baduy. Iki bisa, aku wis iso anggap wong apik ya. Si Baduy ku sanjang maneh. Durung Kanjeng Nabi, durung apik sampean. Nang ngene hadapanku gorong enak apik sampean. Padahal dikai. Lho so apa iku wis ngono kita beleh ae. Terus Kanjeng Nabi golek maneh, dikai maneh harta maneh. Cukup. Pancet muni dereng tenggene pandangan kula. Jenengan iki dereng tiyang sae teng ngajeng kula. Ngene ngono. Dan yang ketiga dikasihkan lagi. Kanjeng Nabi akhirnya sanjang malih. Wis ah. Aku iki wis apik nang ngarepmu. Dadi wong apik nang ngarepmu. Si Baduy langsung sanjang. Oh iya Kanjeng Nabi, sampe wis dadi wong apik. Ning ngajengku. Jadi mai apa? Kita lihat zaman sekarang. Orang pada heboh. Ketika ada seseorang yang melakukan maksiat, gopok bunuh dia, pegat, wah, pengkhianat, atau apa sih ngarani? Penista agama, penista ulama dan sebagainya. Bunuh saja. Kira-kira nek sambung karo ceritane niki wae. Kira-kira ketika Kanjeng Nabi sugeng saiki. Kira-kira Kanjeng Nabi piye, wis ta, jangan ngono. Iku ngono wong garo. Garo kan hukum. Wong garo iku dijuduhi, diperangi. Wong garo nek zina iku elek. Aja digemplak. Dia bakal makal yang sampean. Tapi kadang nono dengan lembut, dengan lemah, lembut. Jadi nek pezina misalnya, sama mencaci maki dan sebagainya. Si pezina itu gak malah taubat, malah, menantang aku, malah jembut. Paham ya? Jadi misalnya Kanjeng Nabi ya didem nah itu. Kira-kira Kanjeng Nabi ini wis enak dodone sampeyan apa to? Wis enak apa to? Punten apa to? Belajar. Al-lafzul mukhtawi ala ma'na al-jazal idza ta'ahu al-miskinu ajabahu ijabatan mu'ajjalah wa huwa al-abu syafiqur rahimu bil yatimi wal armalah walahu ma'a suhulati akhlaqihil haibatul qawiyah allati tarta'itu minha fara'isul aqwiya'i minal bariyah. Kanjeng Nabi sederhana perangainya, singkat dan padat kalimat yang diucapkannya. Bila si miskin memanggilnya, ia selalu tanggap memenuhinya segera. Dirinya bagai ayah penuh kasih sayang untuk si yatim piatu atau janda yang lemah. Rendah hatinya namun amat kuat wibawanya, membuat orang paling kuat pun bergemetaran di hadapannya, berhadapan dengannya. Jadi Kanjeng Nabi niku ketika diundang wong miskin ya, beliau niku selalu sigap. Cepet-cepet ngaki mboten. Delok sing ngundang sapa? Engko ngopi dibayari ta gak? Nek dibayari ya gak mudah. Diundang kumpul-kumpul, enek mangane ta gak? Gak enek gak mudah. Kuwi nek dhewe. Nek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku paling seneng diundang wong miskin.
Ketika yang mengundang orang miskin, Kanjeng Nabi kok apa ditinggal langsung bubar. Karena apa? Takut mengecewakan si miskin. Si miskin itu sudah menderita. Dia ingin kebahagiaan mengundang saya. Kanjeng Nabi ngono. Joporo aku mrono iku membawa kebahagiaan bagi si miskin. Ya mulyane akhlak Kanjeng Nabi. Wis bayang-bayangno. Dan beliau itu juga penuh kasih sayang. Kanjeng Nabi itu bagaikan ayah yang penuh kasih sayang untuk si yatim piatu. Jadi Kanjeng Nabi itu sangat senang dengan anak-anak yatim, anak-anak yang tidak memiliki ayah ataupun ibu. Kanjeng Nabi bagaikan ayahnya. Atau Kanjeng Nabi itu sangat peduli dengan janda-janda yang lemah. Rendah hatinya namun amat kuat wibawanya. Kanjeng Nabi rendah hati. Tapi wibawanya panggah kuat. Mboten rendah hati rendu wingklu terus kelentru mboten. Rendah hati namun amat kuat wibawanya. Membuat orang yang paling kuat pun bergemetaran berhadapan dengannya. Wa min nasyriti bihi ta'attarati turuq wal manazil wa bi arfi dzikrihi tatayyabatul majalis wal mahafil. Tiap jalan yang dilaluinya ataupun rumah yang dikunjunginya menjadi semerbak harum baunya. Sebutan tentang pribadinya mewangikan tiap majelis dan pertemuan. Jadi zaman sahabat biyen ku nek golek Kanjeng Nabi niku penak. Mlaku-mlaku nang embong mambu ambune Kanjeng Nabi, mambu aromanya Kanjeng Nabi. Niku digoleki. Kok Kanjeng Nabi nang kene. Jadi kisah sahabat itu ngoten. Sebutan tentang pribadinya mewangikan tiap majelis dan pertemuan. Jadi ketika di majelis tersebut itu ada penyebutan asmaul Kanjeng Nabi ketika Maulid, sejatine majelis niku diwangikan oleh asmaulipun Kanjeng Nabi. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam jami'us sifatil kamaliyah wal munfaridu fi khalqihi wa khuluqihi bi asrafi khususiyah. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Beliau adalah pusat perpaduan bagi segala sifat kesempurnaan. Tadi sudah saya jelaskan. Jadi beliau itu pusat perpaduan bagi segala sifat kesempurnaan. Tiada banding dalam fisik dan perilakunya karena mendapat kekhususan termulia. Maka tiada satupun perangai manusia terpuji melainkan pasti bersumber dari dirinya, insan terbaik di antara mereka semua. Jadi Kanjeng Nabi ini perpaduan bagi segala sifat kesempurnaan, ketawaduan, ketulusan, keikhlasan, kedermawanan. Ingat ketika Kanjeng Nabi ke langit untuk Mi'raj, ketika para nabi niku ditangleti, sapa awakmu? Nabi Isa jawab, napa? Mana? Habib. Iya dah. Apa? Khalilullah kalau Nabi Ibrahim. Nah, ketika itu Nabi Ibrahim, ana Khalilullah. Nabi Musa, ana kalamullah. Dan sebagainya. Lah, Kanjeng Nabi ini kan ditanya, ih lucu, ketawa tuh, ada Kanjeng Nabi, saya ketawa tuh, aku habis kumpul-kumpul no ya, nyebut gelari dewi-dewi, Nabi-Nabi liane. Kanjeng Nabi, anak yatim, anak fakir. Ya, Masya Allah. Maka tiada satupun perangai manusia terpuji, melainkan pasti bersumber dari dirinya. Jadi tiada orang yang terpuji yang tidak bersumber dari Kanjeng Nabi. Pasti orang-orang terpuji itu sumberin Kanjeng Nabi. Kita tahu ulama-ulama pasti sumberin Kanjeng Nabi. Kita ningali Mbah Maimun juga. Wajahnya pun adem, nggih. Nah iso bayangno nggih. Jadi kita ningali para guru-guru kita, para ulama kita, ningali Mbah Jamal, Mbah Husain Ilyas. Iku pun adem. Ndahne yo, lho. Ndahne yo. Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yo adem.
Ini Gus Musi pernah mengatakan seperti itu. Lah yo masih mbahmu niku wis adem. Apa maneh Kanjeng Nabi? Dane yo aku urip zaman Kanjeng Nabi. Buka sawan nang Gus Mus apa Bisri. Ya Mustafa Bisri. Ajmaltu fi wasfil habibi wa sya'nihi walahul ula fi majdihi wa makanihi awsafu izzin qad ta'ala majduha akhadat ala najmi suha bi'inanihi. Telah kusimpulkan sifat-sifat insan tercinta ini. Dalam dirinya terkumpul kemuliaan dengan segala bentuknya. Pekerti indah amat tinggi menjulang bagai bersemayam di atas bintang nan tinggi. Wa qadim basatal qalam fi tadwini ma afadahul ilmi min waqa'i maulidin nabil karim wa hikayati ma akramallah bihi hadzal 'abdal muqarraba min at-takrimi wat ta'zimi wal khuluqil 'azim. Kiranya pena telah cukup berkelana dengan perasaan riang ceria mencatat yang diketahui tentang maulid Nabi mulia ini dan mengisahkan sebagian kehormatan dan penghormatan serta budi pekertinya yang amat luhur yang dikaruniakan Allah baginya. Jadi Habib Ali ini menutup dengan kata-kata seperti ini. Kiranya pena ini telah cukup berkelana dengan perasaan riang ceria mencatat yang diketahui tentang maulid Nabi mulia ini. Jadi penane Habib Ali ini kayaknya cukup iki. Cukup. Karena sudah tidak mampu lagi ya, untuk mengisahkan sebagian kehormatan dan penghormatan serta budi pekerti yang amat luhur yang dikaruniakan Allah baginya. Fahasuna minni an umsika innatal aqlam fi hadzal maqam wa aqra assalam ala sayyidil anam. Kita kini tiba saat menarik kembali kendalinya dan sepatutnya kubacakan salam atas Nabi ini, pemimpin penghuni alam. Kita baca sama-sama. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa bidzalika yahsunul khatmu kama yahsunut taqdim fa alaihi afdhalus salati wat taslim. Dan dengan itu sempurnalah penutup kata ini sebagaimana telah sempurna di awal pembukaannya, maka bagi Rasul salawat dan salam setinggi-tingginya. Jadi Habib Ali ini pun menutup ya, dengan salam Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan dengan itu sempurnalah penutup kata ini sebagaimana telah sempurna di awal pembukaannya, maka bagi Rasul bersolawat dan salam setinggi-tingginya. Allahumma salli wa sallim asyrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita selesaikan kajian hari ini, kita baca doa dulu, baca doa Maulid ya. Kalau bacakan mawon. Sebelumnya saya mau menjelaskan, cuman nanti kepanjangan kajian kalian. Allahumma shalli wa sallim asyrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina fi kulli waqtin wahid. Walamma nazama al-fikru min darari awsafi al-Muhammadi an uquda tawajjahatu ila Allah mutawassila bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayya ja'ala sa'i fi mashkura wa fihi bi mahmuda wa yaktubu amali fil a'malil maqbulah wa tawajjuhi fi tawajjuhatil khalisatil wasilatil mawsulah. Allahumma ya man ilaihi tatawajjahul amalu fata'udhu dhafirah wa la babi izzatihi tuhattur rihalu wa tanshaha minhul fuyudatul ghamirah.
نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الحمد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم وتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا سكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في الحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسولك وجاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزرع له وظهره وعم ببركته وشرفه في وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا وأهدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القومي في جميع الأقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهل منظورة معنى والصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واكفي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا في الحسن المكين من الذنوب والخطايا وأتمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب بأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. Alhamdulillah, semoga pertemuan kali ini mendapat barokah dan manfaat dari Allah SWT. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.